Mae Ripple yn gwmni ynni glân sy'n fforddiadwy ac o fewn cyrraedd pawb. Turbin graig fatha yn Rhondda Cynon Taf yw'r fferm wynt gyntaf yn y Deyrnas Unedig sy'n eiddo i'r defnyddwyr. Mae dros 900 o bobl yn berchen ar y turbin ac yn cael trydan rhad a gwyrdd ohono, gan arbed arian ar ei biliau ynni. Mae Ripple yn awyddus i fod yn wyrdd ac eisiau i'r gymuned gael dylanwad go iawn ar yr hinsawdd. Am fod cwsmeriaid Ripple yn defnyddio ynni adnewyddadwy yn eu cartrefi, maen nhw'n lleihau eu hôl troed carbon ac yn helpu i wneud y grid yn fwy gwyrdd. Maen nhw hefyd yn cael biliau rhatach. Rydyn ni gyd yma i wneud pethau anhygoel gyda'n gilydd.